Forstjóri samherja, lögfræðingur félagsins og fjármálastjórun á kýpur er á meðal sex mann sem hafa réttarstöðu sagbornings í rannsókkjara sagsóknara. Til rannsóknar eru mútugræðistur peningafætti og fleiri brot. Fjöldi þeirra sem hefa komað saman hækkar úr 100-200 og fjarlæðatakmörgum miðastöðið 1,2 m. Pallist heilbreyðsáður á telugu sóttvarnalagnis. Nýja reglur taka gild eftir helgi. Talsverði viðbúnaður er við í þá norð-austurlandi þar sem spáðir vonsku veðri næsta sólarhingin. Í frettatímanu fylgjast við með bændum á hérraði sem sóttu fjö innundir snæfell í dag. Littlu munadi að illa færi þegar maður satt fastur í rúmar 5 klukkustundir í leirbottni sandvas í nótt. Björgvæna mann segjað útkalli hafi verið afar erfitt og aðstæður krefjandi. Tveir mánuður eru til fórsættakostninga í bandaríkjunum og frambíðundur þeitast nú millir íkja til að heilla kjósendur. Þrann fórsætti hefur styrkt stöðu sína en hann hvati íkja er fylgjundur sína til að kjósa tvissar. Komiði sæl, sex núverönd og fyriröndi starfsmenn samherja þeirra með alforstjórin af að réttastuðu sakbortnings í rannsókn Hjeraðsaknsoknar á eitthvíðum mútum, peningathættu og fleiri brotum félagsins sem tengjast nami bíu starfseimi þess. Hjeraðsaknsoknari hefur engar upplýsingar viljað veita um gangar rannsóknarinnar frá því að hún hófstundir lóksíðasta ár síkjálfar um fjöllunar freyttaskýringatháttarins kveiks og fleiri miðlað. Samkvæmt heimildum fréttastofu snýr rannsóknin að ætluðum brotum á hekningarlaga ákvæðum um mútugreðslur til ennbættismanna og starfsmannaferirtækja, peningaþvætti og ákvæðum auðgunarbrótakabla hekningarlaga. Fréttastofa hefur heimildir fyrir því að sex meningarnir sem hafa stöðu sagbórnings séu Þorsteit Már Baldvinsson, forstjóri félagsins, Yngvar Júlíusson, fjármálastjóri samhærja á kýpur, Arna Bryndís Baldvinsmaklúar, lokfræðingursamh Adalstein Helgason, fyrverandi framkvæmda stjóri samherja í Namibíu og Jóhannes Stefánsson uppljóstræri sem einnig var framkvæmda stjóri samherja í Namibíu. Seks menningarnir voru allir yfirherðir af hér að saksóknara vegna málsins í sömar sankant heimildum fréttastofu. Einsmetrarregla tekur við að tveikjamentrarreglunni fari heilbriðisráð þeirra eftir til um sótornalagnis um tilslaganir á samkomiðbanni. Sótornalagnir segir að þráttur að tveikjamentrarreglan veiti meiri vörd gegn smitti, sé áhættan lítil með einsmetrafjarlagð í ljósi þess hversu fangsmitt er í samfélaginu. Sótornalagnir hefur lagt til við heilbriðisráð þeirra að samkomiðbann miðist við 200 manns en ekki 100 og að allstaðar verði miðan við einsmetranálaðir að glýsta tveikjamentra Þá leggur hann til að sundlaugar og líkamistræktarstöðvar geti leiftinn 75% af leifilegum heldarfjöldakverju sinni í stað 50% að nú. Við erum ekki að sjá neina stærri síkingar, við erum að sjá einstaka tilfelli allt frá 0 og upp í 5-6 tilfelli að dag. Við erum ekki að sjá alvalið tilfelli, flestir af því sem erum að greina eru, eru í sóttkví og ég held að sé þá alveg uh, sko, ásættanlegt að, að slaka aðeins á. En hversu miklu örugari er tvekkjumetraragling haldur en einsmetra? Það er talað um að einn ein metr mikið líkunar svona fimmfalt á, á smiti. Uh, þegar það farir upp í tvo metra þá er það tífalt og þegar við erum með lítið smit í umferð í samfélaginu þá, þá er þetta ekki stór áhætta. Áfram skal nota grímu sem heilur nef og mun þar sem einsmetra fjarlæðverður ekki við komið. Það á viðum starfsemi það sem krafist er meiri nálaðar en einsmetra á borðið heilbreyðstjónustu, á hárgryðslustofum, nuttstofum og í almenningssamkönkum. Þóruflugur leggur til að afgryðslutími vínvettingarstaða og skemmtistaða verði áfram til klokkan 11 á kvöldin. Núgildandi reglur renna út 10. september, en Þóruflugur leggur til að nýja reglurtaki gildi fyrir enn það eða 7. september sem er næsta mánudag. Helbriðsrað þeirra hefur hingað tilfarið nánast í einu og öllu eftir tilögum sotthorðanlegnis við setningu samkominntagmarkana innanlands. Viðbúið er að sama verði upp á teiningum nú og tilslagan er á samkominnbanið taki gildi á mánudag. Starfsmáðan krabbamennsfélagsins sem gerði mistökuð greining á leghalskrabbaminn síni hafði átt við veikindi að stríða. Að sögum krabbamennsfélagsins er ekki eftir að fullir það að veikindin hafði átt þátt í mistökunum. Múður að bóða 45 konur aftur í skoðun þar sem síni þeirra hafði verið ránglega greint. Í yfirlýsingu frá Krabbamennsfélaginu segir að þegar í ljós hafi komið að alvarleg mistök voru gerðið greiningu á síni frá árinu 2018 hafi verið ráðist í viðtaka endurskoðin á þeim sínum sem viðkomandi starfsmaður hafi rannsakað. Búið er að endurskoða átjón hundruð af 6.000 sínum sem þessi starfsmaður rannsakaði árin 2017 og átjón og kalla 45 konur aftur í sínatöku. Starfsmaðurinn hætti í störfum í februar en hafði áður verið í veikindaleifi. Krabba minnsfélagi segir að ekki sé hægt að fullir það að veikindin hafi átt þátt í místökunum. Lagmaður konunnar sem var ránglega greint hefur fengið fyrirspurnir frá fleiri konum sem er óttast sambarileg místök. Tvær fyrirspurnir eru frá aðstandendum hvenna sem látist hafur krabba minni og einn frá aðstandendum konu sem er langleitt af krabba minni. Þær fóru í leikál sínatöku árið 2018, sama áru og umrætt kona og fengu þá niður stöðu að ekkert væri aðtugavert en voru síðar greintar með krabba minn. Og í kastljósi í kvöld verður rætt við Ágúst Inga Ágússon, yfirleik með Sviðstjóra Leitarsvíðsklabba minns félags Íslands um þá alvarlegu stöðu sem uppi er hjá félaginu. En að allt öðruð, því allt nokkur viðbúnaður er nú víða á norðanverðu landinu þar sem spáði norðan kvelli nesta sólarhingin. Óvísustíki almannavarna var líst yfir þess vegna þess að í dag en verst er spáinn fyrir norð-austurhornið. Á lálendi er spáð rókjóriðningu en sleittu eða snjók komu til fjalla. Svæðistjórnum Björgunarsveita er í starftólunum með þurfaþykir og þá séstu kvaktjófiðagerinni að færð spillist á hæstu fjallögum og raforku fyrirtækin eru við búin eða ísingsest á raflinur. Allstaðar á þessu svæði er söð fjö enn á fjalli og bændur hafa í gær og í dag smala því En Ágúst Ólarsson er á Akveriru. Ágúst, já, er veðinni tekið að vestna? Já, það hefur bætt aldrei vind núna, núna setnifartins dag og það er komið halget haustöður, svona blökt og kallt. Þetta ávist eftir að vestna þegar að líður á kvölduðu nóttunni eða að veðusbáðum rætist. En hann er hér hjá mér, Arstætt Júlíusson, að varstöður hjá lauraglunni hér. E, það er óvissustegu, Arstætt. Hvað þýðir það við þessar aðstæður? óvissu stygg því því í raun og veru það að við höfum aukið eftirlit með mögulegri albaróð sem getur leitt til á setni stígum mm. að helsu eða örgir fólks umhverfis að byggja þessi okna mm. og þetta er bara hluti af verkferlum almannavarna að, að tryggja örug samskipti með viðbráðsæla í raun og veru því þetta á íslensku að við erum á tánum bara ja. Það mun allir óverið 2012 þegar að fjefendi á heiðum og drafstu unnvörfum við höfum Nei, við erum fræðin að talja þetta síðan ekki alveg eins slemt, en uh, það er hvass vindur og við erum að tala um úrkomu sem fór um í fórum í slittu og ofum við 300 metra mm. minnstakosti og, og, og snjókum og ofum við 500. Mm. Það myndast skablar og það verður kallt mm. og síðan væntalega þegar líður á nóttunni þá lækar frostmarsæðin, þannig að það verður mjög kallt og, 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 og það verður bara virkilega vond við. Er e, hugsaðar þetta að það verður bara að loka í kvöld, fjallflegum, möðurðarsvörðum, okkundal Já, við erum í góðu samstarfi eins og æmlega við veðgerna og, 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 og samband þar á villi. Þannig að við komum til að flíkast með grann með því og, og viljum í leginni hveti alla til þess að fara varlega og aðeinkjúti vittlöðs og sumadökkjánum yfir, yfir heidar. Það verður slemt við að vera í nótt og fram á morgunin, þannig að bara fara varlega og horfa beðu spór. Þakk fyrir þetta aðeins þetta. Ég sá einmitt á Facebook síðu, lauraglöðan Norðal Reistræð, að testa trampolínu og passa það sem er lauslegt heim við hús. En eins og framöfum komið að þá hafa bændur áhyggjir af söðfjö á fjöllum ef það fer að snjóa og varger á að flýtt göngum svona þar sem það hefur verið hægt. Það er rúnast að reynir svona okkar maður á Östurlandi fór upp á fjöll í dag með bændum að fjera því. Bændur í fljótsdals möluði í gæri en þurfti að frá að hverfa vegna þokum. Þeir fóru aftur á stað í morgun til að sækja fjö, einu við snæfell, á svæði sem er í um 600 metra hæð. Það er viðbúið að úrkoman hér breytist í snjókómu þegar kólnar. Við erum fyrst og finnst að reyna að lekka hér í landinu ná því sem er lengst í burtu komaðin að er. Það er hérna bara sleim við og full ástæðu til þess að reyna að koma því undan því. Já, þetta líkur það hátt. Sko, það er hættið í að geta í orðið Þetta er alltaf fyrir férsku og hérna er alltaf mjög erfitt að smala þetta land þegar er komin snjúr þannig að það er bara mun það eiginlega að, að reyna að koma að því næri sko. Áðurna ringur í villastöður og fyllir alla garfninga af snjú. Þegar að veðurhæðinu verður mikil þá ferða það í, í stjól og þá fennir yfir það og þá hérna vita maður hvað gerist. En þú ert hérna með hjálparhellur með þeirri í, í smalvanskunni? Já, ég, það er alveg nönsulikt að það er góð þjárlunda, sko, þeir spara manni mikið tíma og, og vinnu, þannig að jú, jú, það er eitt og allir söðfjárbændur er, er góðan þjárlund. Bændur sem eigað fjö á þeistar reykja af rétti fóru líka afstæði í morgun, einning bændur í mývar sveit. Þá keftust bændur í húnamassíslum við að ná fjö niður af hálendinu. Um hádegi voru bændur í fljótsdal búin eða ná saman á getu safni. Já, já þetta er nokkur hundru fjár Það er ekki ekkert bara að bísna við, sko. við fengum bjart, svona, nægilega bjart til þess að smala það, það sveði sem við öllum okkur í dag. Sko. Við erum búin að lækja þetta í landinu og, og hérna, ekki, neina, það er ekki þungar ágjur þessu núna. Sko. Um fengtíum komu að björgun mann sem var hægt komin í nóttu eftir að hafa fest sig í leðju í sandvattni í Haugardal. Yllak ekkar losamannun sem gæti sig hvergi reyft í rúmlega 5 klukkustundir. Maðurinn sem er tæplega frítur hafði við á gæsa veiðum með vini sínum þegar hann festi sig í lirbótni Sandvatt rétt sunnan við langjökul um klukkan tíu í gerkuldi. Vinur hans kallaði eftir aðstóð. Björgunarsveitir voru strax ræstar út en fljótt var ljóstað fleiri þurfti til. Vel gekka finna mannin en svæði þeir afskekt og ítla gekka komast aðfónum. Björgunarsveitir sá strax fram á strempið verk. Það er nú verið þeirra að fyrstu björgunar koma á, á staðina þá var ljósta, og endanum var hann um 5 klukkustundir í vatninu, í hildina og það eitt og sér er, er bara nógu erfitt ef þú stendur einhvers staðar á stofugólunni heima það er að standa kjör í 5 klukkutíma en út í vatni þá náttúrulega breytist líka við kuldin og, og, og svona hlæðin myrkur og erfiðar aðstæður og það tók heilanga tíma í raun og veru að ná að losa mannin. Vinu mann sinns var honum til hald svo tröst en tilrunir til að losa hann hafðu ekki borrið árangur. Leirinn var eins og steipa og sókraftur myndaðist sem hjælt honum föstum. Hann var í vöðlum, í, svo í vöðlu skóm og þeir eru bara það fastir á fætunum á honum, hann en það ná ekki, ekki mjögilega að losa sér. Þetta eru skotni sem hann var í. Það lokum tókst að losa mannin og líkt og heyrist var öllum létt. Maðurinn sem vill ekki láta nabbsíns getið sendi fréttastofu yfirlýsingum. Það segir hann að það hefur verið ræðileg tilfinning að setja fastur út í vatni og vera algjörlega bjargarlaus. Vibrasæðilar hefur verið fangmannlegur og hughristandi í þessum erfiðu aðstæðum en maðurinn var að eigin sögnorinn mjög kaldur og örmegna. Háma fljóttu með þyrtlu og landsbítala til aðlýningar en var ekki meint af. Líkit en að velgengið þessu verkefni er bara gó Við komum hann til bestu þjónustur sem hann gæti mögulega fengið og ég hef ekki viljað hugsað þá hugsað til enda ef að við hefum verið einir í þessu eða ef að gestan hefur verið einir í þessu vegna þess að það, það hefði bara orðið mjög erfitt. Ég myndi segja það staði tæft, að staði tært eða ef hann hefði ekki náða að fá aðstóð innan einhverja klukkutíma þá hefði hérna, ofkælingin farið að segja talsverð til sín og þá er stuðtíleg slokk. Földþrúar aðtunum lífsins og vinnumarkaðinins leggja nú mat á fórsendur lífskjara samningsins og mögulega endurskoðun hans. Fórsendur sá það að segja ríkistjórnuna ekki leggja til frestun launahekana. Við undirskrift lífskjara samningsins var gert rað fyrir að hann erði endurskoðaður haustið 2020 og 2021. Fórsendur samningsins voru aukinn kaupmáttur launa, lækkun vaksta og stuðningur stjórnvalda til að draga orðvægi verðtreykingar. Unnið er að endurskoðun fórsendna innan SA og ASI sem síðan funda um framhaldið. Við mjögum að hittast auðvitaðs tísar, þrísvar eða eitthvað slíkt til þess að fara yfir þessar fórsendur en þetta er ekki beinar samlingavýraður, heldur getur hver aðeins um síðan komist að gagstaðir í nýðustuðu. Beggja vegna borðsins er spílunum haldið þétt að sér varðandi framhaldið. Tvær fórsendur af þrem halda, klálega, kaupmáttaraukning og varstalekkunn síðan er þreiðja fórsendan sem er yfirleysík stjórnvalda og þar þurfum við að ræða betu við stjórnvaldu og, og, og hérna að elefynum okkar. Það er lífst að margt hefur breyst í Íslandsdóða ernaðarslífi á undarförnum árum því miður með tilkomi þessar veru og kreppuna sem því fylgir og mikilvægt að við aðlugum okkur að breytta um veruleika. Spáð er alltaf 10% að atfinnuleysi í lok árs En næsta launahækkun lífskjara samningsins er fyrir hugöðum áramót. Við erum að sjálfsögur hættu þrekar uppsagnir en við erum að fara inn í óvísu vettur. En við höfum ekki ljóð málsa því að launafólk takja á sig skerðingar um frá það sem launafólk hefur nú þegar tekið á sig. Mér höfum ekki nú afturleysi. Áttu vona á átökum í þessum samningu að vera? Það var bara eftir að koma í ljós. Ég ætla ekki að spá neinu fyrir það á þessari stundu. Samgöngur á þeirra viðræði hugmyndir í Kastljósi í fyrrakvöld um að fresta kjara sanningsmöndum launahækkunum. Miðstjórn ASI gaggrindi slíkt í gær og fósettir sá þeirra tók fyrir það að allting í dag en segði það þó hafi verið til umræðu hjá þjóðhagsráði í gær þegar farið var yfir stöðu að nagsmála. Það sem setja fórsvarsmenn, ríkistjórnarinnar, sveitarfélaga og aðila vinnumarkaðirins. Ég yttrekka það að þarna rík Donald Trump hvatið fylgismönn sína í norðu Karolíni í gerð til að kjósa tveisart til að tvekja að hvað þeirra kemist til skila. Trumpu bætir við sér fylgið samkvæmt konunum en í dag eru þau tveir mánuðir til kostninga. Landsfundir flokkana verið að stekja var breytt miklu samkvæmt konunum en bara átt annum mitt valdamest að enn bæti heims hardnar dag frá degi. Forskottjó bætens frambjóðunda demokrata var aðeins rúm 6% í byrjun sumas en fylgið jókst mjög í júni og er hér orðið þátt í 10 Sámunur helst nokkur stöður í júli og ágúst en eftir landsfundiflokkana viðist að voru nokkur breyting Trump í hag og nú er munurinn rúm 7%. Trump er því að komast á skrið og næstu tveir mánuðir verða mjög spennandi. Sjáum hvernig staðan er núna aðsakað konunum. Rauðuríkin hér fara líklega öll til republikana og búist er við að þessi bláu fari til demokrata þó mörg þeirra standi ansi tæft. En allt snýst þetta um sveifluríkin svo kalluðu þar sem munurinn er minnstur. Þau getur orðið óvinni mörg í áren, fáir treysta sér til að spá fyrirum úrslitin í þessum ríkum hér sem að eftirstanda. En þó að þau færu öll til Trump þá dýra honum ekki til segjus því hann þarf 270 kjörmenn til að halda M-bætti en nær hér aðeins 263. -ur. Ríkin sem eftirstanda, New Hampshire og miður vesturríkin, Minnesota, Wisconsin, Michigan og Pennsylvania eru líklegri núna til þess að fara til bættin. En það getur hæglega breyst á lokasbrettinu. Eitt af því sem hefur mikil áhrif á kostningabártuna er þróun mótmælana í landinu sem hafa verið mikil og hörði í tveimur af þessum ríkjum, Minnesota og Wisconsin. Bæten kom til Kenosha í Wisconsin úr síðegis að mann hitti ættingja Jakobs Bleik sem var skotin í bakið á lauruglumönnum fyrir tæpum tveimur vikum. Hörð mótmæli brutust út en talið er að aukin harka komið trömp betur og hann á líklega eftir að hamra á því áfram að kjósendur verði ekki örugir í bandaríkjum bætens. Trump var í Norður Karolínu í gæri en þar eru frambjóðendurnir nánast nýf jafnir þó það halli á Trump. Hann var með ágætislausna á kostningafundi í Norður Karolínu í gæri og hvættir stuðnismenn sína til að greiða atkvæði tvísvar. Send it in and then go, make sure it counted. And if it doesn't tabulate, you vote. You just vote. And then if they tabulate it very late, which so they shouldn't be doing, they'll see you voted and so it won't count. So send it in early and then go and vote. Það sem fósitin leggur til er ólöglegt og ummælinn og reyndar postkostningin í heilt umdelt. Dröms er hún bjóði upp á kostningasvika en allt hvaði send með posti verða fleiri nú en nokkur sinni. Fyrstu kappræður frambjóðundan að vera 2009. þessa mánadar en þeim stýrir frettamæður Fox News Chris Wallace. Flestir búast við að trömp vegni betur en bæten í kapraðunum en hvort það dugir til kemur í ljós þriðja nógum. Robert Spano var í dag fyrsti fórsætti mannreitnindadómstóls Evrópu sem fer í ofnbæra heimsók til Tyrklands. Heimsóknum hefur sætt halsverðri í gaggrinni vegna þess að mannreitnindi séu þar fótumtróðinn og tög þúsundir mála tengdi mannreitnindabrótum hafa verið sendið mannreitninda domstólum. Robert Spano kom til Tyrklands í dag í fjöguradaga heimsókn í bóði Dómsmálaradun Hann byrjaði á að fara með Abdulhamid Gúl, domsmálaráþurja í Dómaraskólan þar sem hann held hölu fyrir nefnendur. Einni hitt hann Fórseta Tyrklands, Recep Tayyip Erdogan sem bauð hann mjög Fórsetahöllin í Ankara. Á við mannrettindadomstólsinn segir að á þeim fundi hafi Róbert meðlannarsvæki Málsá Mikilvægi líðraðis, tjáningafrælsis og sjálfstæði domstóla. Á morgun heimsækir Róbert Istanbulháskóla. Fræknir hafa borist af því að þar standi til að gera hann heiðust Eftir Valdarháns tilraunina 2016 voru næri 200 fræðimenn reknir frá þessum sama skóla. Eitt þeirra er Mehmet Altan. Hann skrifaði opið bref til Roberts í aðdraganda heimsóknarinnar. Þar bendir Altan á að ríflega 60.000 umsóknir frá Tyrklandi hafi verið sendar mannreittindadómstólunum. Altan kendi við skólan í 30 ár. Trátt fyrir að brottraksturans hafi verið demndur ólögmætur meðal annars hjá mannreittindadómstólunum hefur hann ekki ennfengið að snúa aftur. Fólkið sem ræk mig er það sama og veitir þér heiðurskráði, segir Alltan. Þá bendir hann á að margir þeirra fræðimanna sem voru reknir frá hóskólanum muni leytast eftir að fá lustmála hjá mannrettita domstólnum og það skjóti skökku við að fórseti domstólsins sé heiðursdóktor við skólan sem er rækð á. Viðræst kynnti efnaðarsáhællin sína á bladamannafundi í morgun, þar sem flokkurinn segir að bregðast verði við yfirstanda til samdrætti með afgerandi og markvisum aðgjörðum. Aðgjörðunar eru sjö og kostnað 123 miljardar en kostnaðurinn á að skila sér til baka í auknum haguvexti. Lagt er til að flýta og fjölka ofnbjörnum framkvöndum, aukað kvata í loftslagsmálum, tímabundin úræði fyrir fólki í atvinnuleit, fjárfesta í líðhilsum, leta álugur á fyrirtæki og ebla nýskö Þetta er allt tímabundnar aðgerðir, við miðum okkur aðgerðið þannig, þetta er ekki eitthvað sem fer inn í grunnkjörfi til lengri tíma og auka þannig útgjöld, en við verðum að taka stórstíksgref núna, ekki í 2022 eða 2023 eins og ríkistöðunar bóða, því vandin er núna og það verður við að horfa stjóðið við. Langt ferðalag til þess að sækja læknistjónusti gæti hérst sögunni til í Danmarku á næstunni. Til skoðunar er að nota dróna til þess að flytja lífsíni, lif og jaf Drønnet når vi prøver der og ender og øyetøn i pm-tharvildet litas vi alligevel værket ned. Kører vi til rundt i sygehuss, så den hele deres tur. Jamen, det betyder kolossal meget, for jeg er en af de patienter, som får taget blodprøver hver 14. dag. Der er rigtig god grund til at regionerne centraliserer. Det gør de jo selvfølgelig for at få mere for pengene. Men det går også lidt ud over dem, der ligger lidt langt væk, og specielt os, der ligger på en ø. Verkarnarstjórun segir að þegar framlýði stundir verði jafnvel hægt að flytja lækna og annað heilbriðistarsfólk á milli með drónum. Sem eðli málsins samkvæmt yrðu þó mun starrið en þessi. Það kan seffylgiski uheld með drónar sem er allt annað. Uh, man skal måska også lífust på, det kan også dag, det også idag, var det en bil der transporterar bodpröverne, den kan selvfølgelig også köra gæl på veginn. Sannsynliðin for að þetta sker er rætt lav. bliver en almindelig del af det danske sundhedsvæsen til gavn for borgerne her på Erø. Og þá að veri, það, það er hvers norðlag átt í kortanum, er ykning norðan og austan til með slittuða snjókumu í meirinn 3400 metra hæðu við sjáarmáli, en þurftu að kalla á suður og vesturlandi. Það dregur smámsaman úr vindi á morgun, fyrst vestan til, en lengst af hversviðri suðaustanlands. Stittir upp á norður og austurlandi annaðkvöld, en morgundagur verði bjartur, sunnan og vestan til. En það segur við Jónsson Viðurfræðingur sem segir viðurfrettir strax eftir íþróttafrettir og það er Eva Björk Bendikts stóktir sem sér um íþróttafrettir kvöldsins. Leikiðir í áttaliða úrslitum mjölku byggast hvenna í fótbólta í dag. Ásælfósi var stórleikur þegar heimakonur tóku á móti í toppliði vals. Fyllfóten leikmaður Mansister Sitti hefur ekki glemt tapinu gegn Íslandi á EM 2016. Hann segir ennska landsliði mun sterkara nú en þá. Ef tillegur sóktvarnalæknis verða samþygtar, verður 200 manna hólfaskipting leiðið á íþróttakefnum í næstu viku. Og það skulum við að rifja upp helstu fri eftir kvöldsins. Fórstjórið í samhæri á lögfræðingur félagsins og fjármálastjórun á kýpur er á meðal 6 mann sem hafa réttarstöðu sakkbornings í heraðsakksoknara. Rannsok Til rannsoknar eru um mútugriðslu, peningafett og fleiri brot. Fjöldið þeirra sem með að koma saman hækkar úr 100 í 200 og fjarlæðar takmörkun miðast í 1 metra en ekki tvofallist helbriðsra á þeirra á tilugur sóttornalagnis. Nýjar reglur taka gild eftir helgi. Talsverður viðbúnaður er við á norðausturlandi þar sem spáðir vonsku veðri í næsta sólaringin. Í fretttímanum fylgjast við með bændum á hérraði sem sóttu fjö innundur snæfell í dag. Littlu muniði að illa færi þegar maður satt fastur í rúmar 5 klukkustundir í leirbótni sandvass í nótt, björgunar menn segja að útkallið hafi verið afarærvitt og aðstæður krefjandi. Þá er þessum fréttatíma lokið og það er gómið á ítrótum, veðri og svo karsleusi. Nýjistu fréttir okkar má alltaf finna einar útbúntur ís. Það næstu fréttatímar verða í útverfi og sjónvarfi klukkan 10 kvöld. Við sjáumst á Sæl að Sinni.